Kambe da pu ring kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. For the successful board exam, Camille Grace Bondoc. Special intention, Ditz and Lita David and family, Zoraida Lusung, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angel Pajardo, Felicitas Nucup, Angelina Lising, Remigi Mateo, Jose L.B. Cunanan, Bianca Lising Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Rosa, Florencio, Olivia, Ireneo, Franklin, Monica, Luis, death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Migising, mibangun, datang ya ing Ginu, datang ya, wa, datang ya, datang ya ing Ginu. Kambe ning kekang upaya, kambe ning katuliran, datang ka, ume na ka, datang ka, O Ginu. Migising, mibangun, datang ya ing Ginu. Datang ya, wa, datang ya, datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiag ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Atyu tana king kadua nang aldo niting bayung banua ning liturgical calendar tamu, ing panaun ning Adbientu. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, anyaran ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing mituturu king buri mung daptan mi, ban makalakad kami king dalan a pinili mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, e ke karapat-dapat tanggap keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, uling e mu akakit kekami ing kasalpantayanan a kawangis ning king senturyon. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, saupan mu keng magsadya para king panyatang nang Kristong kekang Anak. Dasnan na ke sanang manaya, maung salubung kaya kabang masaya keng taimtim manalangin. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing panaun datang potang ing Ginu, gawa na lang maragul at malabung ding sablang tanaman at dutung ning bansang Israel. Tumula la ring sablang taung mitagan at ipagmaragul da ing bubunga na ning gabun. Ing balang metung a taung mitagan king Jerusalem, a birian nang miligtas ning Dios, mayaus yang banal. King uli na ning keyang upaya, atula ne ning Dios at pakadalisayan ne ing bansa. Wasan na at ilako ing dewakanan ning Israel at ing dayang minagus karin. At kanita ing babo ning bunduk ning Sion, at karing sablang makatipun karin, ing Ginu palto yang biga ning aldo masala, at asuk, at aping masala neng bengi. Ing ligaya ning Ginu yang takap at mingat king mabilug a siudad. Maging kambila ne ning siudad ing keyang ligaya king mapaling aldo, at antimong santungan at salilungan king uran at bagyu. Amanu ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." At ngeni atyu tana makatalakad kilub ding pasbul ning Jerusalem. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalari na, karin papunta la ring dayi, ring dayi ning Israel, ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Alang-alang karing kamag-anak at kaluguran na, keka Jerusalem sabian ku, ing kapayapan manatili keka. King uli ning templo ning Ginung kekatamung Dios, penalangin ku ing kekang kasaplalan. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." Aleluya. Mekeni at iligtas mu ke ngan, O Ginung Dios. Malunus ka kekami at miligtas kami. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. A mamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Kalub nang Jesus karin Capernaum, linapit ya kaya ing metung a kapitan da ring sundalung Romano. At nganang minyawad saup kaya, "Ing alipan ku, Ginu, paralisadu ya. Makarate ya keta bale at magkakasakit." Sinabi nang Jesus kaya, "Puntalan ke ba keng uluan?" "Ali pu," nganang kinutul ning kapitan. "E ku pu karapat-dapat tanggap kekayu king kanakung pibale-bale. Sabian ya mu pu at mipaldan ne ing alipan ku. Pablasang aku man tau kung makalalam a upaya karing aliwa, at atin ku namang sasakupan a sundalus. Nung sabian ku king metung, 'Munta ka karin,' munta ya. At king aliwa, 'Mekeni,' lumapit ya. At nung yutus ku king kakung alipan, 'Daptan mu ini,' daptan na." Mengapamulala i Jesus inyang dimdam na iti, at ngana karetang taung tuki-tuki kaya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, e ku pa ikit kenu man king Israel ing anti kaniting kasalpantayanan. Tandanan yu, dakal la ring datang ibat king aslagan at ibat king albugan, at makisulu la kang Abraham, Isaac, at Jacob king kayarian ning banua. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maliwanag po sa sundalo sa ating ebanghelyo ngayon kung ang buhay niya, no? Siya'y kumukuha ng order sa nakakataas sa kanya, at siya, dahil meron din siya posisyon, eh, siya rin ang nagko-command sa mga nakailalim sa kanya. Ganyan po yung mga sundalo, eh. Hindi sila kikilos na walang order sa mas nakakataas sa kanila. Kaya nga, ang kanilang motto, eh, "Obey first before you complain." Sila'y sumusunod lagi sa anumang pinapautos sa kanila. Ang command ay nanggagaling sa mas nakakataas. Kaya dito sa ating ebanghelyo, ito yung nakita nating ugali at gawi na nitong sundalo, no, nung pumunta sa Panginoon, na idinulog sa Panginoon ang problema niya, yung may sakit yung kanyang alipin, no. At nung sabihin ng Panginoon na, "Sige, puntahan ko para pagalingin ang alipin mo," no. Sabi ng sundalo, "Hindi ka na po kailangan pumunta. Sabihin niyo lang yung salita, i-command niyo lang, at yun ay mangyayari na." Kasi ganun din po kaming mga sundalo. Kung anong sasabihin namin sa mas nakakababa, eh, susundin na. Kaya kayo rin po, sabihin niyo lang, no, at susundin na kayo ng pinagagawa niyo na pagpapagaling sa aking alipin. No? Kaya ito po yung sundalo, no? Napakalakas ng pananampalataya niya sa salita ni Jesus na sabihin lang, eh, mangyayari na. No? At naisip ko lang ito, sana all. Sana ganun din tayo magtiwala sa salita ng Panginoon. No? At sana ganun din tayong magpasailalim sa utos ng Panginoon. Siguro kung lahat ng mga sundalo ay ganito, ang susundin ay ang salita ng Panginoon, eh, mangingibabaw ang kapayapaan. Kung lahat ng mga commanders, ang susundin ay ang salita ng Panginoon, eh, walang mangyayari ng gera. Kung si Putin ay magpapasailalim sa utos ng Panginoon, siguro walang gera ngayon sa Ukraine. Yung China, kung pakikinggan ng, susundin ang salita ng Panginoon, eh baka hindi na siya mambu-bully sa mga nakalapit na bansa. Kung lahat ng mga leaders hahayaan ang salita ng Panginoon ang mangibabaw at ang kanilang pairalin at sundin, siguro ito yung dito mangyayari, ang inaasam nating ganap na kapayapaan. Kaya tayong lahat po, sana maging ganito. Ang susundin nating utos ay ang utos ng Panginoon, ang salita ng Panginoon, nang ang tunay na kapayapaan ay mangibabaw sa ating lupain. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting ang mga kahilingan, ang sasabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Para king pamuntuk ning Santa Iglesia, mipagkaluban na sanang ganap a kasalpantayanan, ban ayagyag do ring tau king matampang pamanaya at pamagsadya king panyatang nang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Para karing pamuntuk ning gubyernu, isadya re sana ing balang sanga ning kapamahalan, ban apagsibian dong masalese ring memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Para karing anggang e sapat a kasalpantayanan, aslagan no sana ning sala ning Espiritu Santo, ban arinan dang pansin ing karelang kabilian, sumisila't magbalik kalub king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Para kekatang ngan, balikdan na kata sana ning Ginu, ban keta ding magpabaya kekatamu king pamanaya at pamagbante king keyang panyatang, migising la't magmalasakit para king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng matibe kasalpantayanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpang mayupaya at alang anggang Dios, ala kang buring mipahamak karing kekang anak, saupan mu ke sanang magbante at manaya king panyatang ning pakamalan mung Anak. Iti adwan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala pupulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau Lagwa manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak ding tula. Balang kulkul tambakan la, bundukan patagan la, ban ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, ban ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasalanan, king Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Kabang susuyu ke ngeni keka, tanggapan mu sana reting kekaming ain, at papanatilian mu ing kekeng kapanaligan king pangaku mung bie alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu ipapasiag mi ya, ing pangasubli mung mebie pagsayan mi ya. Manenaya ke keka ing pangakung panyatang king kawakasan ning panaun. Manaya ke keka, manaya ke keka. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka Ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapamaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maneneng subling mie, at ding sablang meangu na bie, lalung-lalu na ring ipanalangin mi kaniting penandit. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malugud mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kayabe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Ikakapatad ta ngan pu, masia ta ngan pu pugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kapayapan. Peace be. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing kapayapan. Inya ing malugud at maganaka tang Ginu, ing prinsipi ning kapayapan, nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sagas ing amanu mu, kumayap na ku. Datang na ka, Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan, datang. Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Aba ning bie, daralan kung lungkut, mikakasala, uli ning kenan ku. Dapot ibie mu ing pakalulu mu, datang na ka Ginu, at ikabus mu ku. Datang na ka Ginu, lalbug ne ing aldo, ing bengi daratang, dalumdum daralan. Datang na ka Ginu, at ikabus mu ku, ing alun maragul, ing angin masikan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing pamakinabang mi king katawan at daya ning Anak mu, ituru na keng lugud king kayarian mu, at ing pangaku na at kapanayan, antabayanan na keng maglakbe keting yatung ating kawakasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At ipagkalub na sa ning Ginung Dios ing alang anggang kabanwalan karing sablang kapatad tamung miyamu na bie. Amen. Ing alang anggang sala, ing alang anggang sala, sinulug sa karela ngan. Amen. Ing kaladua da at ing kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipainawa no ngan sana king kapayapan. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nung me tana ngeni luguran at suyuan ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras, magandang araw po. Maraming salamat. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na. Malapit kesa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Ding sandata ilang daklutan, ding masala karin ing labanan, dalumdum keka ning gilutan, at miyanib king keyang kayarian. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit.